vamos a escuchar el cuento Ronquidos de Michael Rosen. Todo estaba en silencio en la granja. Perro estaba dormido. Gato estaba dormido. Vaca estaba dormida. Oveja estaba dormida. Cerdita estaba dormida. Y todos los cerditos también. Todo estaba en silencio hasta que... Y Gato se despertó. Vaca se despertó. Oveja se despertó. Cerdita se despertó. Y todos los cerditos también. Los ronquidos del perro eran tan ruidosos que nadie podía dormir, ni el gato, ni la vaca, ni la oveja, ni la cerdita, ni todos los cerditos. ¿Qué hacemos para que el perro deje de roncar?, preguntó el gato. Ya sé, dijo la vaca. Y la vaca se acercó al perro y... ¡Achú! Estornudó en la oreja del perro. Pero... Ya sé, dijo la oveja. La oveja se acercó al perro y... ¡Bú! Gritó en la oreja del perro. Pero... Ya sé, dijo Gato. ¿Por qué no le cantamos? Entonces Gato hizo miau y Vaca hizo mu y Oveja hizo be, pero el perro y Cerdita hizo oink y todos los cerditos hicieron oink, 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 oink y el perro seguía dormido. Luego, al salir el sol, Gallo se despertó y cantó ¡Cocorocó! Y Perro se despertó sobresaltado. Se fue corriendo por el camino después de un sueño tranquilo y reparador. Pero Gato y Vaca y Oveja y Cerdita y los cerditos estaban tan cansados que se quedaron dormidos. Y colorín colorado, este cuento se ha terminado.